Masak menu akhir bulan lagi guys. Kali ini aku tuh mau bikin balado tahu sama tempe guys. Karena kan bosen ya. Tahu sama tempenya terus-terusan digoreng sama dibikin gorengan tempe sama gehu ya. Dan kali ini aku mau bikin balado tahu tempe. Ini aku lagi tumis dulu bumbunya guys. Ini aku tambahin sedikit gula merah. Nah habis itu tambahin sedikit air lah ya, dikira-kira guys. Ini aku tadi nggak ditakar ya, pokoknya secukupnya aja. Terus tambahkan perbumbuan. Di sini aku pakai kaldu jamur, roiko sama micin guys. Habis itu langsung kita masukin aja tahu sama tempe yang tadi udah aku goreng. Jangan lupa diaduk-aduk biar tercampur rata ya bumbunya semuanya. Nah, habis tercampur rata seperti ini, kita langsung tambahin aja kecap bangaumnya guys. Lalu jangan lupa diaduk-aduk. Nah, ini terakhir aku selalu tambahin bawang daun ya. Karena apa ya? Karena aku suka sama bawang daun. Jadi lebih cantik aja ya. Tekan, ini dia udah jadi guys.